Subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim wa bihamdi. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. La ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatul haqq, alaiha nahya wa alaiha namutu wa biha nub'atsu insyaallah ta'ala minal aminin birahmatillahi wa karami. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin hamda yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad salatan taqi usri yusra wa likulli hammin faraja wa likulli da'in dawa wa likulli saqamin shifa wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ja'al wa awsil wa taqabbal sawaba ma qara'nahu minal Qur'anil azim wa ma halalna min qawli la ilaha illallah wa ma sahbahna min subhanallah bihamdi wa ma sallayna ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hadzal majlis mubarak hadiyatan minna wasilah wa rahmatan minka nadilah wa barakatan syamilah wa amalan bala wa sadaqatan mustajabah nuqaddimuha wa nuhdiha ila habibina wa syafi'ina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, summa ila arwah abaihi wa ummahatihi wa asyratihi wa ahli minal anbiya wal mursalin wa likulli minhum wa sahaba wa qaraba Rasulillah ajma'in wa anitabi'ina wa tabi'lahum ihsan yaumiddin, khususan almarhum al-maghfurlah Bapak Entong Sapri bin Bisin ila ruh almarhum Bisin bin Fulan wa usulihim wa furihim wa jami awliya wa syuhada wal ulama fi Condet wa usulihim wa furihim, awsillahumma sawaba zalika minna ilaihim waj'alhum nura yas'a wa yatala'la baina yadayhim. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum bihaqqi rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna bisirril Fatihah. A'udzu billahi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Demikianlah abang-abang yang saya, pompo yang saya muliakan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, lu di mana? Lu di mana? Sini aja sini. Jangan, jangan yang belakang. Temenin gue anjir gue. Jangan yang belakang. Kalau lagi kita jagoan. Kami tak boleh. Tele tele banget sih, Po? Ada apaan sih, Bang? Ada apa? Apaan ini hari-hari spesial, Po? Ya Allah, Po. Po, kamu nggak Po, ini hari-hari apaan, Po? Ayo mau tanya. Hari apaan, Bang? Ya, salam dia kagak tahu. Po, ayo kasih tahu nih, Po ya. Ini hari paling spesial, Po. Hari dimana bersejarah banget dah. Ini hari ulang tahunnya sang anak Pau Silaturahmi yang berumur ke-3 tahun. Tuh, tepuk tangan buat kita semua. Tuh, Sadar juga ya, Bang? makanya. Po, Po, tau kagak, Po? Ini sang anak Pau, Po, udah terkenal, Po, di seluruh dunia. Tuh, ada di Indonesia juga udah tahu. Belanda, Brazil, Turki, Yaman, Amerika Serikat. Mantep banget, Po. Lah berarti gue ketinggalan berita. Po tidur aja kali emang. Emang iya? Emang iya, emang iya. Habisnya saya kalau mau nasehatin Po, Po ntar dikit-dikit saya disalahin, dikit-dikit saya disalahin penonton. Bang, encang-cing, saya ngomong sama Po ini. Emang lu salah? Iya, tuh laki-laki mah selalu salah, Po. Bang, tuh, giliran kalau perempuan salahnya mah, salahnya parah. Emang lu laki? Emang Po kagak ngeliat jadulan saya, Po. Kagak. Awal gelap. Oh, saya tanya lagi. Po, ada apa nama rame? Lah nggak tahu, Bang. Nggak tahu, nggak tahu. Benar kagak tahu. Kagak. Salam Po. Apa-apa kagak tahu, ini kagak tahu. Ada maling ayam. Maling di ayam, sana. Maling ayam, Po. Suruh pada maling, Po. Suruh pada maling semuanya. Ya salam. Ayo kasih tahu lagi, Po. Ini hari-hari spesial, Po. Hari dimana ulang tahunnya sang anak Pok Silaturahmi yang berumur ke-3 tahun dan dalam rangka melestarikan budaya, merawat generasi. Tepuk tangan buat kita semua. Lah emang boleh PSBB, Bang? Lah, Po, ini mah acara keluarga. Kalian mau turu-turu udah. Lagian juga protokol kesehatan udah kita jaga. Ya kan? Ada masker, ada jaga jarak tuh, 1 meter, 2 meter, terus, terus, 3 meter, sampai 30 meter, terus, terus. Ya, Bang, terusin, Bang. Terus juga kan juga ada hand Hand sanitizer. Oh iya, hand sanitizer, iya. Maklum biasa makan nasi uduk. Kebiasaan makan nasi uduk jadi sama bahasa Inggris. Salah lagi. Salah mulu, salah mulu. Oh, saya kasih tahu kok, orang yang udah sering makan nasi uduk kok di luar negeri udah bisa belajar, no. Gara-gara makan nasi uduk, makanya kok jangan suka sepele nasi uduk dah. Emang lu bisa bahasa Inggris? Alhamdulillah. Kagak. Gak usah nanya. Nggak usah jawab. Oh, udah kali kok sudah sambutan kok. Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat sehat walafiat sehingga kita dapat menghadiri acara ulang tahun Sanggar Lenong Pauk Silaturahmi dengan bertemakan melestarikan budaya dan merawat generasi. Salawat serta salam kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Pak, banyak banget tamu-tamu spesial kok. Kita sambut aja. Ya udah, Bang. Udah ya. Yang terhormat ada Babe Nur Rosid SM selaku penata silaturahmi. Yang terhormat Nyai Hajati Haya selaku orang tua kita dan keluarga besar almarhum Babe Entong Sapri bin Muslim. Yang Gue gantian apa? Ya dah, emang kau tahu nih kok. Tahu. Ya udah dah, sebutin dah. Yang terhormat Bang Ahmad Jaini selaku Ketua IPOSI. Yang terhormat Mamang Wandi dan Pak Nur Lela selaku pembina. Bapak lu itu. Udah, segitu dong. Iya. Emang keluarga kau semua yang sebutin. Au, ah, gelap. Udah, saya terusin ya, Pak. Yaudah, Yang Bang. terhormat ada Mamang Wandi, ada Bang Rais Opel selaku Ketua Sanggar Lenong Pauk Silaturahmi. Yang terhormat Bang Rafli selaku Ketua Koordinator Sanggar Lenong Pauk Silaturahmi. Yang terhormat juga ada Pak RT 7 Bang Edi. Yang terhormat Lurah Pak Ahmad Ruslan. Yang terhormat Pak Camat Pak Eka Darmawan. Yang terhormat ada orang tua dari anggota Sanggar Lenong Pauk Silaturahmi. Yang terhormat ada keluarga besar DPC Forkabi. Yang terhormat keluarga besar IPOSI. Yang terhormat juga keluarga besar FKDN. Dan yang terhormat juga dan seluruh hadirin baik aparatur sipil, TNI dan Polri serta para sesepuh, tokoh masyarakat, alim ulama, tokoh pemuda dan seluruhnya yang namanya tidak saya sebut satu persatu namun tidak mengurangi rasa hormat dan takzim saya kepada hadirin sekalian. Kita doain ya kok, apa Bang? Oh iya, kita kedatangan tamu. Ada Bang Sabar bin Haji Bokir. Assalamualaikum Bang. Ya, ini selalu support kita nih sama Enam Paok. Iya, Bang. Pok, kita doain dulu Pok buat semua yang hadir ya Pok. Ya, Kita Bang. Doain semoga panjang umur, Amin. Sehat selalu, Amin. Dilapangkan rezekinya. Amin amin ya rabbal alamin. Oh ya, hadirin sekalian, alhamdulillah nanti kita akan kedatangan tamu nih, Pok, Haji Buat dan Mali. Alhamdulillah nih mereka sedang dalam perjalanan, Perjalanan apa tuh, Bang? Perjalanan ke rumahnya masing-masing. Tadi lu. Ya, maaf, maaf. Pok, benar-benar spektakuler, Pok. Mau tahu kagak, Pok, apa yang isinya ini acara? Apaan tuh, Bang? Kagak tahu lagi. Aduh, capek banget. Nih, Pok, ada tarian Betawi. Terus juga ada pencak silat. Ada pembacaan Qiraatul Quran. Terus juga nanti acara yang ditunggu-tunggu, Pok, ada live show Sanggar Nampak Silaturahmi. Keren kan, Pok? Keren juga ya, Bang. Terus juga, Pok, nanti ada sesi acara tasyakuran juga, pemotongan tumpeng yang sekaligus penyerahan sertifikat Gusi Sanggar Nampak Silaturahmi. Pok, tahu kagak tujuh sih? Apaan tuh, Bang? Allah, kagak tahu lagi. Bang, gimana ini, Bang? Ya Allah, ini kagak tahu mulu. Ah, pusing dah nih. Nih saya kasih tahu dah. Ah, jangan, udah makan, Pok. Ah, nih saya kasih tahu dah, Pok. Tujuh sih Sanggar Nampok Silaturahmi itu adalah konsep-konsep di mana pembelajaran di dalam Sanggar Nampok Silaturahmi, Pok. Keren kagak, Pok? Keren banget itu, Bang. Wah, keren banget, harus keren. Gitu, namanya juga menghidupin budaya. Jangan sampai mati obor, Pok. Bener kagak? Bener banget. Iya, alhamdulillah dah ya tuh. Pok, sini dah. Apaan, Bang? Untuk manfaatkan waktu kali ya, Pok. Langsung aja, Pok, kita, Pok. Daripada ini, Pok. Ya, Ya, Bang. tidak dah. Ya. Dengan bangga, kami persembahkan sebuah lakon atau cerita yang berjudul Nikmat Membawa Sengsara. Selamat menyaksikan. Sebelumnya kami Sanggar Nampak meminta maaf yang sebesar-besarnya. Adapun di dalam cerita ini terdapat kesamaan nama gelar atau jabatan, itu hanya sebuah kebetulan karena cerita ini hanya fiktif belaka. Terima kasih. Ini gojek belum datang. Biar kita di sini aja. Kalau kamu di jalanan nggak bisa dulu begini. Sampai segitu, masih nggak banyak duitnya. Walaupun pada nggak keluarin duit. Pak, pinggir ya, Pak. Bokir. Ngomong hiburan dulu kali ya. Iya. Jebol anak wetan, rumah panggung atas papan. Buat apa bertebar kolong jembatan, ibaratnya timbul punya perbuatan. Pakai sama toga. Pakai sama toga. Pangku sini pangku. Kita udah 3 bulan kagak kemarin. Ompong. Ompong. Sampai bilang lu ompong ah? Mau saya kebaran sama gua. Kagak ompong somplang. Ini ada apa kita? Iya. Kurang aja. Sebelumnya kita maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya tuh apa aja? Sebelum lupa yang udah tapi hari ini wanita mau bacok, gua mau tembak. Nah, tembak bukan pakai senjata tajam. Gua bacok bukan pakai senjata tajam. Terus nih, kan pakai lagu gua gua kau. Lu bisa? Bisa. Tadi dia udah pokoknya kalau lu turun, apa sih? Ribet. Gua kenapa gua ngomong jalan? Kenapa? Kita sama ucapkan terima kasih Bang Sabar ya. Iya, Bang Sabar jauh-jauh udah datang ya. Ternyata, tuh katanya sudah merokok kantong. Rokok dulu. Yang apa boleh ngosong? Thank you. Atas itu tuh. Atur, atur. Salah, salah. Jatuh gak? Turun nih. Jatuh gak sih? Oh, jatuh-jatuh juga dorong-dorong. Kalau itu parah, jatuh masuk akuarium. Logo sini, Los. Acara apa? Terima kasih buat tukang masak. Iya. Kembali dulu ya. Ya, dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Penonton tahu nggak? Saya kakinya pegang diri apa? Kalau saya dari mudanya dulu bujang, bujang ya. Nah, saya kasih tahu nih ya, saya mudanya dulu. Sudah. Ngapa-ngapain? Bingung dia. Biasa Ngapain kayak gitu-gitu? Kagak ngapa-ngapain, gua mau ngapain? Cuma gitu-gitu doang. Ya deh, iya. Tadi lu kayaknya gue liat lu silat sih. Lah iya tadi gue silat. Cakep banget sih. Keren banget perempuan padahal ya. Lah emang perempuan zaman sekarang harus pinter sih. Ayo jadi iri Ci sama lu. Ya elah. Ntar lu gue ajarin dah. Ya dah, kalau kayak gitu. Emang tuh silat buat apa sih itu? Lah, lu kagak tahu. Apaan? Silat itu buat bela diri. Oh, Lah iya. iya kali ya. Eh Ci, emang tuh juragan belum pada bangun Ci? Lah belum, makanya tadi gue silat-silat gitu. Tapi Ci, gue denger-denger lu silat begini gara-gara acara ulang tahun Pangeran Pong Satu Rame Ci. Lah iya itu yang umur ketiga tahun itu. Lah iya, lu silat begitu tuh tadi. Iya. Keren banget Ci, sumpah swear dah. Gue juga lu kagak tahu gue jadi apaan. Apaan? Lah gue MC-nya Ci. Lah masa? Lah iya. Lah iya gue baru tahu. Au ah gelap. Itu beneran juragan belum bangun. Nyonya, beneran. Perempuan tuh nyonya ya, orang mah bantuin masak pagi-pagi. Heeh, udah gitu juga juragan udah naik-naikin gaji, Bang, Pak. Ada apaan tuh? Dari tadi ngoceh aja dari tadi. Asin non. Kerjaan lu pada udah beres belum? Lah, jangan emang udah beres sama di belakang. Rumput siapa? Satu nanya. Kerjaan lu udah beres belum sih? Lah udah. Udah cuci piring, cuci baju, masak. Nah, lu begitu model Ya iya maksud gue. Ini bujang lu tuh dari tadi ngoceh aja. Iya. Nggak tahu jelek-jelekin kita, Bang. Gua kasih tahu nih ya. Lu jangan pernah ngomelin anak orang. Tuh, Pak, dengerin. Akhlak baik. Oh. Ntar kalau orang tuanya ngomel, orang tuntut, emang lu mau masuk penjara? Kagak, Bang. Kagak mau kan? Lagi lempeng. Alhamdulillah. Kagak baik. Kagak baik. Lu masih pada mau betah kerja di rumah gua? Hah? Hah? Lu masih pada mau betah kerja di rumah gua? Betah, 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 betah aja lu ya. Macem-macem sama gua. Kerjaan lu apa nih tadi? Itu taman belakang udah ada rumput-rumputnya udah potong-potongin. Rumput mana? Rumput tetangga. Mobil gua yang merah lu cuci blor. Mobil siapa yang lu cuci? Di depan. Mobil angkot lu bilang kok Ustaz kasih tahu lu. Aja ya, berbau pinggir mulutnya bau. Gigi lu tuh bercabe. Gua pengen nanya sama lu. Lu ngeliat anak gua nggak? Di dalam. Panggilin anak gua nih. Ci, panggilin, Ci. Rame banget ya. Assalamualaikum. Ya Allah, anak babe cantik amat ini. Anak gua, Bang. Anak gua, anak lu. Kan saya cakep, anaknya cakep. Gua yang nyetrum. Enak aja lu. Ya aja. Aja aku dibela-belain. Lu kawin sama dia tuh, dia punya anak. Ojek aja lu. Sekarang sama bapaknya. Ya, ya, ya. Ya. Gua di sini. Gua di sini. Gua di sini. Lu ngapain gerak-gerak banget aja lu? Minta duit. Minta duit tuh dia. Nongkrong mana? Lu tuh mabok, lu mabok. Kagak dari mana? Lu tuh harus mencontoh yang lebih baik. Nih, kayak temanya Sanggaran Bok Silaturahmi, melestarikan budaya, merawat generasi. Nggak kayak lu, bego. Gua nggak apa-apain lu, gua nggak apa-apain. Enak aja lu gitu lu. Ngapain lu? Udah masuk. Lu merah kayak di rumah gua. Iya. Dia pakai ngatain gua. Lu nggak lihat tuh modelnya dia tuh udah kayak jalan kuning ketiup jalannya begitu. Lu mau kemana sih, Neng? Biasa, Be. Mau ke mall dulu, tungguin. Oh ilah, anak gua. Emang tenang aja, babe lu mah kontrakan banyak. Bang di mana-mana, Bang Nada, Bang Sakti, Bang siapa lu udah. Diem diem. Gua ngajak ngomong lu. Yang di belakang tolong diem. Lu mau minta duit berapa? Emang lu mau ngapain sih minta duit? Mau ke mall? Mau buat apaan? Oh, lu diundang juga ke acara Sanggaran Ongkos Silaturahmi? Lu nggak tahu ya? Gue panitianya. Baru tahu kan? Gue juga di situ ngasih sambutan. Lah iya. Lagi gue heran orang PA disuruh sambutan. Agak bener yang ada. Iya bang, rumah sakit gila bang. Lu yang gila. Ya udah deh nih, Babe kasih duit. Nih. Tapi satu pesan Babe. Apain lu? Gaji. Lampu merah ada. Lampu merah. Lampu merah ada. Enak aja lu. Gua ngasih lu duit. Tapi pesan gua satu. Lu jangan pulang malam-malam. Lu anak perempuan, perawan kagak berani. Lu anak sementara gua. Abang lu mah kagak bener, udah kagak gua anggap. Anak es panjain, bilang-bilangin sih. Lu kawin berdua biar punya anak. Gua pengen lihat anak lu cakep apa kagak. Ya udah sana lu. Iya, berarti ya Neng ya. Cakep ada. Bang, Oi, nyumbang apa buat ke Sanggar Lenong Paok? nyumbang. Iya. Oh, soal nyumbang mah tenang-tenang aja Neng. Nih gua punya catatannya nih. Gua kasih tahu biar yang lain pada denger nih. Semoga aja sih jodoh kita nyumbang. Amin. Nah, telau. Banyak bang gua kan gua bilang bang gua banyak. Tenang-tenang aja. Nggak usah ngomong lanjutin deh. Nih, duit gua di ATM nona sampai berceceran bawah. Duit. Udah. Duit itu duit. Apaan? Duit daun. Nih ya nih. Para penonton ya semuanya nih ya. Ayo kasih tahu nih ya. Ayo kagak bakal mau kalah nih. Yang satu nyumbang, yang Haji Jaya 100 juta. Wah, Pon Nurlela 50 juta. Bapak Ejeng 2. Oke, ayam 2 kandang ya, Mas. Nyumbang. Pak RT Edi ya, Pak RT Edi dia nyumbang 25 juta. Mana Pak RT Edi? Pak RT, T, Pak RT, kagak ada dia ya. Nih, saya bacain lagi Bang Yatna, air mineral 3 kontainer. Mana Bang Yatna? Ini Bapak Yatna, terima kasih Bapak Yatna yang udah nyumbang. Terus ada Po Yuyun, tahu sama tempe 1 pabrik, asal di Tawe. 1 pabrik. Nah, ini ulang tahun Sanggaran Pok Silaturahmi. Nah, makanya kagak ada yang beli besok, kagak ada. Terus nih, Pok Santi, ikan asin 1 tambak, bayangin tuh. Darah tinggi situ makan ikan asin. Nih, terus nih, Wa Oma, air mineral 4 kontainer juga. Tante Rita, air mineral 1 kontainer. Empoknya dia nih, ulang tahun nih, kue ulang tahun nih. 1 gunung, buset tinggi banget 1 gunung. Bingung kan lu? Ya udah, baik-baik, gila. Nih, terusnya nih, Po Isma nih, mana Po Isma? Hai, Po Isma di depan nih dia nyumbang kue ulang tahun juga 1 gunung juga ya. Terus Po Halimah nyumbang 1 pasar. Nah, bahkan besok kagak ada yang pasar tutup, pasar tutup. Iya, pasar tutup, pasar udah disewa sama dia. Nah, terus saya, Po Murti kembang goyang 1 toko. Kita makan goyang semua tuh, asal tahu. Oh iya, oh iya nggak lupa lagi nih. Diem juga yang belakang. Nih, nih, lu tahu kan ini? Ini singkong Thailand. Mpok Ito yang punya pabriknya dia. 1 pabrik dia nyewa. Nyumbang. Nyumbang 1 pabrik. Angkanya ini ya. Gua kasih tahu nih, ini ulang tahun tanggal 5 Februari berapa banyak kita? Ya kan? Iya. Tenang-tenang aja. Gua kagak bakal mau kalah. Gua bakal nyumbang, Ustaz. Gua bakal nyumbang. Nyumbang duit, emang nyumbang siapa gua? Ya, mudah-mudahan dah. Ya udah, ntar gua bakal nyumbang duit bangsa 300 juta dah, lumayan dah. 300 juta. Ya. Gaji kita sebulan ditunda. Kemarin gua udah naikin gaji lu. Naikin kemana? Goceng. Goceng, goceng. Naik gaji begitu. Emang kurang? Lah itu ada nggak uang jajannya? Bulan kemarin gua naikin juga. Ah, berapa? Dari lucu ke meja. Lucu tuh, aduh. Iya lah, lucu lah gua. Kayak aja baru. Ya udah deh. Sim. Apaan? Udah. Kali aja gaji. Kali aja. Ini. Lu Di, buah mana gosong? Nggak becus masak, gua heran dah. Pergi. Gua pecat nih, gua pecat nih. Gua pecat Bang, nih. gua ke dalam dulu ya. Ya udah Neng, ah, Neng. Bentar ya di dalam ya. Tahu aja. Ngapain kek gua kepo aja lu dah. Itu gua ambil nih. Nih, Moga aja ayo gaji aing naik ya, Pok, Bang. Naik pasti. Alhamdulillah. Gope. Bang, bang, mau kabur dah. Aduh, Gope buat apaan, Bang? Berbuat men. pernah lumayan buat. Ya dah. Gua nih Apaan? Di acara ulang tahun Tangerang Nongkrong Silaturahmi, Ah, gua ketua panitianya. Lah, beneran, Bang? Iya, Emang abang nggak tahu siapa, Bang? Kagak tahu gue yang siapa. Au, ah, enggak. Emang siapa? Lah, saya MC di sini, Bang. Oh, udah almarhum orangnya, Pak, ya. Para tamu nih udah almarhum. Ya, Udah ada, Bang, lanjut. Nah, apa sih? Salah mulu gue ya. Dicela aja orang, gua heran. Gue juga bakal sambutan. Udah, dah. Gue bakal sambutan. Coba deh. Gue MC gue deh. MC nya? Iya, MC. Oke. Dengerin gua, Bang. Gua MC nih, Bang. Nah, bagus nih. Belum. Oh, belum. Belum mulai. Jangan ngelawak mulu, Bang. Iya. Alhamdulillah, sekarang juga kita sambut. Ada sambutan dari ketua koordinator kita, Bang Rafli. Padanya kami persilakan. Ayo, Bang. Alhamdulillah, puji syukur pada Allah Subhanahu wa Taala yang telah memberi kita nikmat sehat walafiat serta nikmat panjang umur sehingga kita bisa hadir di acara Sanggaran Nongkrong Silaturahmi. Salawat serta salam kita panjatkan kepada junjungan Nabi besar kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Saya selaku ketua panitia pertama-tama berterima kasih untuk, oh, terima kasih aja sih, hormatin dulu. Hormatin dulu. Oh iya, lupa. Pertama-tama yang saya hormati ada orang tua kita yang kita sayangi dan kita cintai, adanya Haji Tihaya beserta keluarga besar almarhum Babin Sapri bin Muslim. Yang kedua ada penasihat Sanggaran Nongkrong Silaturahmi, yaitu Babin Rosid Sapri Muslim. Yang ketiga yang saya hormati juga ada pembina Sanggaran Nongkrong Silaturahmi, ada Mamang Wandi dan Bu Nur Lela. Ya, sebentar. Sebutin, Bang, yang di depan ini. Tadi Spesial banget. Bukan lagi, keluarga gua. Ya, Salah, salah ya. Kasih. Oh, iya. Yang saya hormati Ustadz Agis, Bang Yatna, Bang Sabar bin Haji Bokir, Ustadz Suryadi, Bang Unang. Alhamdulillah Abang yang pernah datang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Oh iya, terima kasih juga untuk keluarga besar Iposi, keluarga besar Forkabi DPC Kramat Jati, keluarga besar DPC Satgas Forkabi Kramat Jati, siapa lagi deh? FKDM, keluarga besar FKDM. Terima kasih semuanya. Buat Pak Lurah, Pak Camat, Pak Camat, Bapak RT 7, Bapak Edi, ya kan? Dan terima kasih semuanya untuk para hadirin yang saya tidak sebut namanya satu persatu. Udah, Bang. Udah segitu aja dah, Segitu aja ya. Jangan banyak-banyak. Intinya nih, di ulang tahun Sangkalian Lombok Silaturahmi ini yang ketiga tahun, mudah-mudahan kita diberikan keberkahan, Amin. sehat, panjang umur, Amin. dan makin jaya ke depannya. Amin. Udah. Amin ya rabbal alamin. Cakep kagak? Cakep banget, Bang. Nah, Itu, Bang, beuh, mantep banget. Alhamdulillah dah. Alhamdulillah ya, Bang, ya. Oh iya, gue pengen nanya sama lu. Kenapa? Lu ngeliat centeng gua kagak? Centeng lu, Bang. Iyalah. Gua dari pagi di belakang, Pan. Lu udah dari rumah ngejedok aja gua heran. Kalau gua di belakang mana gua tahu. Udah panggilin centeng gua dah. Ya udah. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dulu, dulu. Iya. Ini siapa yang centeng aja dulu? Centengnya? Siapa namanya? Cuk, tunggu sini, Bang. Tunggu sini, Bang. Bang, Apaan? Tahu kagak, Bang? Centeng lu, Bang, yang namanya Ucup meninggal, Bang, semalam. Ngomong nggak kagak, ngomong apa-apa. Siapa sih? Katanya meninggal. Kemarin gue liat dia sama istrinya. Lu kan belum masuk. Kemarin bini lu nenteng kaki doang kan? Eh, salah. Ceker doang, ceker. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah deh. Woi. Gimana kabar lu? Pada sehat? Duduk, duduk, duduk. Takut, Bang, ayo, Bang. Berarti lu ngomongnya macam-macam aja sih. Belum pernah digetak kali kalau lu ya sama dia ya? Biarin aja. Lagian. Eh, Gue punya tugas hari ini sama lu. Hari ini kita nagih kontrakan. Ada orang belum bayar 10 bulan. Lah ini kan ngomong gue mau nagih, ntar gue kasih ke lu, tenang-tenang aja pokoknya. Santai. Sim kopi. Kopi. Gelasnya di situ. Iya, minum. Kopi, gua kocokin kopi lu hitam apa putih? Hitam. Harus Hitam. dihormati. Dulu sampai. Iya, tungguin ya. Pokoknya nih, ntar kita nagih kontrakan. 10 bulan belum bayar. Lah gua malu, gua diundang di acara ulang tahun Sanggar Nomor Silaturahmi. Ya lu diundang. Tenang aja. Kopi, Ntar bareng tuh kan. Kopi, kopi. Jago, Bang. Katanya minta dikocokin kopi, Bang. Jago. Ayo punya betinanya. Hehehe. Apa jadi pada berantem sih lu kok Herman? Salah Heran. Heran. Iya salah. Salah ah, kita kan kocokin kopi. Udah. Gak usah pada ribut. Lu berdua ikut gua nagih. Yuk sekarang yuk. Iya dah. Udah kali ya. Mumpung pada pergi dah tuh. Ayo ke belakang nih, nyuci dulu, nyuci. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pindah ke depan aja kan. Ini langsung aja. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillah. Qanitan lillahi hanifah wa lam yakun minal musyrikin. Syakiran li'a ijtabahu wa hadahu ila siratim mustaqim wa atainahu fid dunya hasanah wa innahu fil akhirati laminas sholihin. Summa auhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Sadaqallahul azim. Gue dengerin suara lu cakep juga ya, Neng ya. Kapan ayah belajarnya? Gue liatin lu belajar ngaji mulu, tapi nya kan kagak pinter-pinter lu. Nya, maaf ya, Nya. Kalau semua orang kayaknya negara kita nggak bakal majunya. Jangan sampai negara kita diambil sama negara lain. Anak sekarang udah pada pinternya. Ya juga sih ya. Ngomong-ngomong, lu harus gimana sih ya? Coba ada ngomong-ngomong, kayaknya kemana ya? Kok kagak dateng Tahu nya. Gua kapan duduknya? Berantem aja, duduk dulu situ. Duduk. Gua kayak patung diri. Aduh, kok ngopi ada kopi, Bok? Ada, yang mau ngopi ya? Kan jaga jaga banget. Nah, kasih ngoceh aja. Ya tadi barusan ngaji siapa kok? Wah, Kenapa? banget kok. Enak, Enak. ini ngerti. Ini perempuan Apa? tadi kayak gini. Harus kayak gini. Iya. Terus, Terus masak. ya. Terus ini Lu ngerti aja kagak kayak ngomong. Iya, mun zaman sekarang perempuan kudu kayak gini, kudu bisa masak, kudu bisa ngaji. Sekarang kan lagi tren goyang-goyang kamera. Iya. Ya udah, lu diem-diem dulu, gua dengerin lu ngomong nih. Salah, dengerin gua ngomong. Ya, silakan ngomong yang jauh. Hari ini Sanggar Lenong Silaturahmi lagi ulang, dengar-dengar. Harus kita, buset gua udah ngomong, hei, dengerin gua ngomong. Dulu bentar. Bentar dulu gua lagi ngomong nih ya. Hari ini Sanggar Lenong Silaturahmi lagi ulang tahun. Ya teh. Iya, kayaknya sih gue kudu sambutan Oh silakan. sebagai yang punya wilayah ya kan. Apa kagak di desa apa ini wilayah kita. Oke, kalau dengerin gue sambutan ya. Ya, silakan. Ya, oke. Jadi buang teh. Coba coba beliin aja. Ya, orang itu. Gue megang HP. Gemeteran aja. Rasa kedinginan. Mana teh? Tante. Diam, kalau gue sambutan lu diam. Ya diam. Ya. Belakangnya film kita cakep banget. Layar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Ya. Diam ngomong, diam. Ya, diam deh, diam. Boleh ngomong. Salah mulu. Malam hari ini saya pertama-tama mengucapkan puji serta syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang atas berkat rahmat dan karunia-Nya sehingga kita bisa berkumpul dalam rangka puji serta syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang atas berkat dan karunia-Nya sehingga kita bisa berkumpul dalam rangka tasyakuran hari lahirnya Sanggar Danau ke-3 tahun sekaligus penyerahan sertifikat 7 Sanggar Danau ini yang mudah-mudahan kita dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Pertama-tama saya ucapin terima kasih kepada banyak banget tamunya, kita kagak ngundang ini. Udah antusias namanya sama budaya Betawi. Tepuk tangan buat orang Betawi semuanya. Kagak pakai diundang, kagak pakai dibilangin mulut ke mulut, tapi pada hadir. Alhamdulillah teh. Alhamdulillah namanya. Alhamdulillah. Gua kalau samping dia agak benang. Ya, pertama saya ucapkan terima kasih kepada seluruh tamu undangan yang udah hadir, ya, keluarga besar Sanggar Danau Silaturahmi, keluarga besar Ikosi, keluarga besar DPC Forkabi, keluarga besar Pamsu Gabungan, keluarga besar KKC, keluarga besar semua ini. Dan juga ada besar kita, tamu undangan kita yang alhamdulillah jauh-jauh dari Turki. Alhamdulillah. Ya, tamu kita, besar kita, ya, yang kalau di YouTube, biasa kita lihat di Taman Mini, biasa kita lihat di mana-mana. Inilah dia Abang Sabar bin Haji Bokir. Kayaknya abang kagak kelihatan dari belakang, Bang. Coba bertahan, bertahan, sabar dulu. Mudah sehat dan juga yang penting dukung kita. Dia udah tiap kali subrek, subrek. Subscribe. Dan juga Ustaz Adis, terima kasih sudah hadir. Ustaz Suryadi, alhamdulillah sudah hadir. Bang Yatna, Bang Unang, Bang Zaini, Bang Sarmili, Bang Deden, Bang Bapak Kabin. Oh iya, Bapak, dia tahu. Itu bodohnya. Iya, lupa. Aduh, yang terhormat, yang kita muliakan, yang kita banggakan, yang kita tadi most inspirational Nabi Nur Rasid Tapi Muslim. Mudah-mudahan kita semua dalam keadaan sehat, panjang umur, berkah, bahagia hidup dunia akhirat, amin ya rabbal. Dan juga seluruh keluarga besar Iposi ya yang bersama kita, Bang Ahmad semuanya, Cindeng kita Iposi dan juga Ustaz Rizky, semuanya yang udah hadir. Saya nggak sebutin namanya satu persatu, tapi demi Allah nih, kagak ngurangin rasa hormat saya yang ketemu beliau semua. Nah, gitu lah, Teh. Pada hari ini kita ngadain yang lu diam aja, Ustaz, jadi pada ketawa kalau ngomong. Kalau disambutan serius. Ngomong salah. Kalau ngomong salah, terus ngapain? Jadi Ibu Meli di situ ya. Udah salah. Oh, diam-diam dulu yang ngomong nih. Hari ini Sanggar Silaturahmi ulang tahun yang ketiga. Kita pertama-tama ucapin terima kasih kepada seluruh hadirin yang udah hadir di tengah-tengah kita ya, walaupun di situasi yang seperti ini, mudah-mudahan kita semua dalam para support dukungan kepada semuanya yang udah mendermakan hartanya, mendermakan tenaganya, mendermakan jiwanya, mudah-mudahan dibalas kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Yang kedua, saya juga mohon maaf apabila dalam penyambutan kami ada kekurangan atau kehilapan, ada juga yang kurang berkenan. Berarti kantor kosong. Kosong apaan sih lu? Lu ngurusin duit apaan sih? Lu tadi lu jaga doangan, lu dengerin gua ngomong udah. Ya sih, mohon maaf atas kekurangannya, emang belahan kita ada begini. Jadi saya ditemenin sama orang begini harus sabar. Ya, saya mau ucapkan mohon maaf. Itu Bang Sabar. Itu Bang Sabar. Ya, saya ucapin mohon maaf. Dan juga sedikit pemberitahuan bahwasanya Sanggar Silaturahmi ini telah berdiri pada tanggal 17 Maret tahun 2018 dan sekarang alhamdulillah sudah berumur 3 tahun. Alhamdulillah juga kita bergerak melalui undangan, tapi karena undangannya lagi macet, jadi kita nggak nyampe undangannya. Padahal undangannya udah banyak, tapi pas lagi diterpa sama kondisi pandemi seperti ini, akhirnya kita punya inovasi, punya kreativitas, kita bergerak di bidang online. Jadi alhamdulillah penonton YouTube kita udah sampai 22.468. Alhamdulillah dari YouTube sih katanya ini ada catatannya dari Indonesia, dari itu semuanya ada di situ, dan juga mudah-mudahan yang paling penting bermanfaat buat kita semua. Amin. Sanggar Silaturahmi ini juga terus memohon doa dan dukungannya kepada para tokoh masyarakat, tokoh pemuda, para kiai, alim ulama, asatiz, orang brengsek, tukang mabok, tukang mancing, semuanya. Kan, tahu lu. Yang baik-baik nggak ada kalau nggak ada yang buruk-buruk. Yang buruk tuh, yang baik atau baik dari mana? Dari orang buruk. Pintar. Gua kenal bilang lu, ngatain gua goblok aja. Buset lu. Iya. Ya, jadi kami mohon dukungannya terus, mohon dukungannya selalu, dan juga selamat datang buat Bapak RT Edi yang sudah hadir di tengah-tengah kita, ya, yang selalu support kita. Alhamdulillah saya ditelepon lurah gara-gara beliau. Alhamdulillah. Biru. Biru. Lagi dong. Kali ntar kita ada lagi. Hasil ngatain lu kantong gue liatin. Gaji belum nih gaji. Nah, tenang aja gaji mah, abang Mang mandi. Ya, saya ucapin begitu aja, saya ucapin terima kasih yang udah hadir semuanya, dan juga kami ini mengadakan pembelajaran metode 7C. Jadi di Sanggar Nongkrong Silaturahmi ini nggak cuma sekedar nongkrong-nongkrong, nggak cuma sekedar ngumpul-ngumpul, tapi kita juga ada metode pembelajarannya 7C. Tepuk tangan bagi kita semua. Ya, jadi juga kita ditinjau langsung oleh Abang Sadar bin Haji Bogir. Oh, ada air lagi. Cepet banget sama duit. Wah, beres. Terima kasih ya, Bang Kasih. Ya. Tahu aja kalau ada duit. Lu udah cepet lu malah lihat. Kalau merah ambil. Bisa ya, Bang. Ada capek ini, Mang. Ya, juga ada pembelajaran 7 si Sanggar Depok. Metodenya pembelajaran, jadi pelajaran teater. Ntar juga sekaligus, alhamdulillah kita sudah ngeluarin alumni gelombang pertama para hadirin sekalian. Dan kita nanti akan ada pembagian sertifikat juga untuk Sanggar Depok Silaturahmi. Kita di bawah naungan. Jadi ini kenapa logonya dua? Karena kita ini Sanggar Depok Silaturahmi berada di bawah binaan, di bawah pembinaan, diayomi oleh organisasi Perguruan Ikatan Persilatan Olahraga Silaturahmi yang dipimpin oleh Bang Ahmad Zaini kita. Jadi mudah-mudahan saya mohon dukungannya, mohon doanya untuk para guru sekalian, para tokoh masyarakat, para hadirin. Mudah-mudahan Sanggar Nomor Silaturahmi, gue keringatan sih. Ah, sambutan. Buset. Ya, oke. Jadi saya ucapkan terima kasih untuk hadir semuanya. Mudah-mudahan acara hari ini bermanfaat. Kita tetap menerapkan protokol kesehatan. Kita udah izin sama semuanya. Kayak izin sih jatuhnya kayak mau ngomong doang. Lu tukang warung ya, gue anggurin ya. Ya udah, ntar bikin kopi ya. Jadi saya ucapkan terima kasih sekali lagi dan juga mohon maaf. Mudah-mudahan acara hari ini ada manfaatnya. Bang Bebe juga terima kasih sudah hadir. Mudah-mudahan ada manfaatnya juga buat beliau dan juga seluruhnya yang boleh hadir pada malam hari ini. Saya ucapin terima kasih. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mana kata gue bentar. Nah, gue makan gue sendiri. Gue lama di Banten. Bang Bubur mana ya? Hah? Kopi. Ya, kopi belum jadi, Neng. Kelamaan udah, Neng, kita ngontrol rakyat kita tuh. Ini wayah gini, zaman gini, masyarakat lagi pada susah. Ya, jadi jangan sampai kita kagak, pemerintah kagak peduli. Ya nggak lagi pada serius, yang lagi kerja pada di PHK. Jangan dulu apa? Ini apa? Aja lu. Buset, kayak gambar. Ya, kita langsung ngontrol rakyat kita jangan sampai tanggung jawab nih dunia akhirat, ya enggak, baik kelaparan keluarga kita sampai kesusahan. Pemerintah tanggung jawab pada masyarakatnya semua. Udah ya, kok ngopinya ntar aja deh ya, saya mau langsung. Udah, ngomong aja udah pada tetap panik kan. Ya, terima kasih kurang lebih mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dulu. Nah itu mikir tinggal. Aman jadi susah, amat dia jadi orang miskin. Kontrakan 10 bulan perlu bayar. Surat tanah. Amin. Digontrol, dijual tanpa seizin gua. Ya Allah, gimana lagi ini anak? Malu. Malu. Woi, kenapa sih bapak lu? Manggil-manggil, dipanggil baik. Ini bapak lu. Dari mana sih lu? Itu ngurusin cucian. Dalam banyak banget. Bisa nyuci aja lu. Gak bisa lah gua kan Babe sakit gitu. ini, Babe. Sakit banget ini suka. Babe nggak tahu Babe sakit kan? Gak tahu kan sakit nggak ada yang tahu. Babe itu sakit siang kepanasan, malam kedinginan. Masa lu nggak tahu? Kan siang emang panas, malam emang dingin. Lu tahu. Anak gua mana anak gua? Ntar gua panggil lagi belakang. Panggil. Dea, Dea. Duh, kenapa sih lu teriak-teriak aja? Tuh panggil bapak lu. Ini pijitin gua cepetan. Apa sih? Pijitin. Nah gitu dong. Babe mau ngomong cerita. Babe kan lagi sakit. Ini sakit ingin Babe badan tetap. Lu ada simpenan duit nggak buat Babe berobat? Ya, boro-boro bang, ada simpenan, makannya susah. Nggak ada. Ya udah, harusnya makan Ya Allah, makan lu. Lu udah makan? Belum. Lu kan gitu nih, jual ke barang baju lu tuh, bayar lu tuh. Jual sama. aja yang belakang. Udah, pinjam ke adek lo ya gimana, Bang? Siapa adik gua? Si Dulu. Iya. Ya Allah, lu tahu kan. Mami lagi sakit jangan tabok-tabok. Ya, lu pinjem itu ke adek. Ya, Po, lagi begitu matiin aja, Po. Lagi lu nggak, Bang? Nggak mati aja sekalian, Bang. Bukan jadi janda, Anda. Kurang ajar nih bini. Suaminya mana sih? Lalu lah, Bang. Ya udah, lu sekarang minjem dah pada lu si Haji dulu. Kasih racun tikus aja, Po. Udah mau nggak mau daripada babe nanti mati. Ya nggak apa-apa, santai aja. Ya, Iya, Neng, biar kita itu kan. Gimana? Juga malu, Neng. Tau kan? Lu kalau mati enak utang buat santunan ya. Lu tadi mau ngomong, mau ngomong. Udah lu pinjam dah sama berdua berangkat. Pasti bisa dikasih. Ya udah, Bang. Iya. Eh, pamit dulu ya, Bang. Iya. Ya. Hati lu. Mudah-mudahan anak gua pinjam duit sama Haji dulu. Dah, gua mau ke belakang dulu. Tim, Bang, juragan lu kemana? tahu. Tanya aja Eci. Ti, juragan lu kemana? Gini hari belum balik. Tunggu janda kali, Po. Sim, Apa lagi? cariin sana. Yang kagak tahu. Bener kali itu kata Mamang rumah janda. Zaman sekarang mah perempuan kan pada bisa bahas ke kita nih. Lagi gua yang muda. Kalau mamang lu sembarangan aja. Zaman sekarang ya Ci, kita kagak tahu dah. Hati-hati aja kok. Saya cuma kasih tahu ya. Waalaikumsalam. Lah lumpep. Lu dari mana mau kemana? Lah emang lu ada acara apa mau kesini? Sakit apaan? Lah ngapa nggak mati aja tuh dia? Buang amat orang kaya. Yang gitu kok, kasihan. Makanya ngambil lah. Adek lu lagi nggak ada kok. Kita kemana? Lah lagi nagih kontrakan. Lah ini aja gua nungguin. Eh, ngomong-ngomong, udah ada makan belum? Belum. Ayo ambil nasi dulu ya. Ambilin sana, Ci. Dari tadi jangan ngasih arahan gosong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Empok tumben-tumbenan Pok mari Pok, ada apaan Pok? Siapa sakit Amit? Gak ilah Amit pakai segala sakit. Abang model aja segala Pok. Pok kagak ada tega-teganya Pok. Sekarang mah emang lihat lu kesini mau minjem duit berapa Pok? Berapa? 4 juta, 10 juta ya belum bayar. Pakai umum minjem 4 juta. Kan gua bilang masih Amit, jangan pernah pindah dari condet. Pindah dari condet, berantakan akhirnya. Siapa yang ngomong? Kan gua bilang, jangan pernah pindah. Akhirnya ngerasain kan lu, melarat sengsara. Gua kayak gini hasil dari bayar gua sendiri, Pak, asal lu tahu. Kagak ada Pak kata pinjem-pinjeman kok. Kalau emang lu mau gua pinjemin lu bayar dulu kontrakan 10 bulan baru gua kasih pinjem. Enak-enakan aja lu main asal serabat-serobot. Apa-apaan? Gua lagi marah lu bawa nasi. Sembarangan lu. Udah deh, lu pulang. Gua nggak sudi ngeliat muka lu. Lu diem diem. Udah deh, lu diem diem. Udah deh, diem diem. Siapa yang naruh di sini? Punya badan udah gede, siapa yang naruh di? Nengok, nengok gua. Asik kan? Iya. Lu lihat tadi. Lihat kan? Gan, maaf ya Gan. Beresin dong. Gua lagi emosi pakai bawain nasi. Ampar-amparan kan tuh nasi. Maaf Gan. Lagi emosi aja Gan, perihal anaknya dibully, gua takut ya. Gua gerak gara-gara marah-marah. Hari ini lu ikut gua. Mana? Kita ke manis miskin. Sekarang? Iyalah. Gua malu, gua pengen lagi duit gua, dia 10 bulan gua bayar kontrakan. Udah yuk. Gua pengen ke acara Sanggaran Nempok Silaturahmi. Itulah udah. Lu tau sendiri gua orang kaya di sini kan? Iya. Paling kaya. Paling Kalau kaya. gua nggak ngundang, kalau gua kagak nyumbang, malu gua. Ya, itu sih. Ya udah, ayo sekarang kita ke manis miskin. Dia jadi pikiran sama anak-anak begini. Jadi pikiran gue begini, dikasih apa enggak yang minjem duit sama adik gue si Haji Mahmud. Jadi gak benar kalau benar jadi nggak ngasih duit. Ya Allah, mudah-mudahan dikasih ya Allah. Aduh, kenapa ketawa gitu? Aduh, lu kenceng-kenceng di jalan ikutin komik. Lu ngapa pada ketawa aja? Lu dicaci maki, lu diapain? Ya Allah, tega banget adik gua lagi lu nyumpain gua mati. Kualat kan lu sama suami. Lagian siapa semua nyumpain bapak lu mati, ini lagi nyumpain suaminya mati. Yang bikin dia siapa kalau bukan gua? Cepetan, lu. Dia lain juga. Ya Allah, dia boleh nyakitin gua asal jangan nyakitin bini sama anak gua. Biarin gua alat ntar gua alat. Ini dia orangnya. Assalamualaikum, Mabit. Waalaikumsalam, ya Allah, adik gua sehat banget. Syukur ya Allah, lagi gelora Bung Karno. Kebetulan banget gua lagi butuh duit untuk kemari. Gimana kabar lu? Alhamdulillah sehat. Sakit? Nggak mati sekalian. Tega banget ya Allah, dia mah. Hah? Itu abang lu. Abang, gua nggak punya abang model kayak lu. Nggak usah pakai tega-tega, nggak usah pakai melas-melas. Gua kan minta duit gua. Duit apaan? 10 bulan lu belum bayar kontrakan gua. Lu tahu kan tadi lu ngomong, gua pindah ke jalan masjid, lu nggak tahu kenapa alasan gua pindah ke jalan. Kenapa? Sebelah kiri lu yang jual. Terus? Sebelah tanah lu yang jual. Terus? Udah hak milik lagi. Masalah malu. Masalah lah. Masalah nggak? Nggak ada izin sama gua. Siapa suruh pindah dari Condet? Siapa suruh? Ya, itu alasan gua, makanya gua pindah. Nggak ada alasan, alasan ngasih buat gua. Bayar utang 10 juta pakai apa? Ya lu jual apaan gitu? Anak kayak gini lu kayak ini barang-barang ini. Lu jual. Dia makan pakai kur dedek lu jadi. Nggak pakai apaan kek? Lu dengerin. Centeng. Jangan. Lu dengerin nih. Kagak masih kagak mau bayar. Seret rambut. Seret rambut. Seret. Lu diam-diam. Diam sono. Diam, pergi, pergi. Keluarkan bangkunya. Ayo. 3 tahun kemudian, dengan kesombongan dan keangkuhan Haji Dulo, beliau masuk rumah sakit jiwa. Sungguh nasib yang sangat sangat menyakitkan. Sebelumnya, hadirin kepada hadirin, ada sambutan dari abang kita yang ini, Abang Sabar bin Haji Gokir. Padanya kami persilakan waktu dan tempat. Amin. Saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, yang saya hormati di sini wabil khusus Abah Nung, saya kenal udah lama dari segi dia. Alhamdulillah masih silaturahmi. Saya hormati pula di sini guru-guru ustadz saya namanya nggak kenal atu-atu. Ya, buat abang-abang semuanya, pokoknya dah dari Forkabi tidak mengurangi rasa hormat saya dan takdim saya. Salam kenal dari saya Sabar Bokir. Saya seniman, insya Allah buat nerusin barang-barang seniman atau budaya Betawi. Ya, alhamdulillah saya di sini di sama keluarga besar Padepokan apa ini? Sanggar Lenong. Ya. Sanggar Lenong katanya mau dilongok, mau dilihat ini anak-anak muda yang mau mengenal, mau melestarikan budaya Betawi. Kita dukung terus ya buat adik-adik kita. Pokoknya minta doanya buat sesepuh yang ada di sini, yang ada di Condet, dari Forkabinya maupun yang dari manapun di Kampung Condet ini. Semangat terus buat adik-adik kita yang di belakang tadi. Alhamdulillah walaupun masih belajar tapi masih berani tampil ya buat menghibur khususnya keluarga dan rekan-rekan atau guru-guru yang ada di Condet sini. Iya, saya mungkin cuma pesan ke buat adik-adik yang lagi belajar, kita sama-sama belajar. Ini sharing bukan menggurui. Mohon izin Bandung. Iya, tetap kalau Betawi yang saya diajarin sama orang tua saya, jangan lupa adik-adik etika sama adab dipakai ya bahasa ya. Jangan lupa tuh etika sama adab harus ada tuh. Betawi punya etika sama adab. Iya, nggak apa-apa lagi latihan, lagi belajar itu ngomongnya tadi buat latihan nih. Kalau di panggung kagak boleh itu. Iya, nggak apa-apa kita saling sharing. Iya, pokoknya kita buat mengenalkan budaya Betawi bareng-bareng. Insya Allah nanti kedepannya mudah pilih DKI Jakarta. Iya, semangat terus belajarnya ya. Jangan putus asa, jangan menyerah. Pokoknya belajar dan belajar terus, jangan merasa cukup. Sama saya juga masih belajar. Kita bangun bareng-bareng budaya Betawi. Mungkin saat ini masih COVID, kita belum bisa bergerak, ya masih tengkurap kalau saya bilang, ya belum bisa kemana-mana. Tapi semangat terus ya. Kita majuin budaya Betawi. Pokoknya senang nggak senang, suka nggak suka, budaya merupakan urat nadi Indonesia. Itu aja. Pokoknya salam tajim buat guru-guru saya di sini, sesepuh, empok-empok saya yang di samping, mama, ya salam hormat, salam kenal dari saya. Ya, saya kadang-kadang yang mengisi di Condet gitu. Ya, jadi di festival Condet sekarang nggak ada lagi kan? Iya, mau Ustadz, emang musuh mau Ustadz Suryadi juga emang. Ya itu aja buat abang-abang saya di depan. Ya, kita maju terus budaya Betawi. Bahwa hantaran pakai roti buaya, rotinya enak kita isiin keju. Kita harus jaga seni dan budaya biar budaya kita makin jaya dan maju. Itu aja dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Depan, depan, depan. Ininya di Ya, selanjutnya Arafik Fathur Rahman yang diberikan sertifikat oleh Ustadz Abdul Aziz. Ustadz Suryadi. Selanjutnya kepada Apridana yang akan diserahkan oleh Bang Lantur. Di situ aja Bang Apri. Situ, di sana. Tangan ini, tangan ini. Awas. Selanjutnya ada Dea yang akan diberikan kepada Ustadz Haji. Ustadz Suryadi. Iya, Ustadz Suryadi. Ya, ini teman. Selanjutnya Intan Karlina yang akan diberikan oleh Bang Ejeng, Bang Ahmad Zaini, selaku Ketua IPOSI, bapaknya Adel. Selanjutnya Muhammad Rafli yang akan diberikan oleh Bang Sabar bin Haji Bokir. Selanjutnya sertifikat motivator yang akan diberikan oleh Bang Opel kepada Pak Nurlela. Padanya kami silakan. Saya pertama ucapkan terima kasih kepada istri saya yang selalu mendukung saya dan Pak Rahmi, kepada ibu saya. Mudah-mudahan sehat umur. Amin. Selanjutnya motivator kedua ada Bang Muhammad Rafli yang akan diberikan oleh Babe Nurosid SM. Padanya, ya. Oh. Taruh pe. Apa itu? Ajis. Selanjutnya pemotongan nasi tumpeng yang akan dipersembahkan oleh dari kita Nyai Hajati Haya, orang tua kita Nyai. Oke, boleh diwakilin sama Bang Sabar, Pak Ustadz Ajis, silakan maju ke depan. Pak Ustadz Suryadi. Mana Nyai? Nyai, Nyai ada. Ayo Nyai. Ya. Simpan di dalam hati. Kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi. Kalau ada umur yang panjang boleh kita berjumpa lagi. Pada Ustaz Aziz untuk memimpin doa, silakan. Gimana makan tadi? Pada makan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, marilah. Ustaz Rizky sini. Sini, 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 sini. Sini, sini. Marilah kita tutup acara kita di malam hari ini. Semoga kita bacakan suratul Fatihah. Semoga dengan fadilah dan keberkahan suratul Fatihah ini, khususnya Sanggar Lenong Cipaok dapat selalu sukses, selalu akur, dapat selalu terjalin silaturahim antara anggotanya. Jangan ada yang bekiaan kalau ada yang kurang berkenan diomongin bareng-bareng. Insyaallah mudah-mudahan, dan juga orang tua kita Bang Nur Rosid dan Nyi Haji, semoga selalu diberikan kesehatan. Amin. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin shalihah wa ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Summa ila ruh Bapak Khatib bin Muslim man jama'na hahuna bi sababi wa taqabbal du'ana wa niyatina wa hasil maqasidana wa qadi jami hajatina bi qiraati al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Pada malam hari ini kami mengungkapkan rasa bahagia kami. Semoga dengan mengungkapkan rasa bahagia kami ini, Engkau dapat ridhoi segala niat kami, segala hajat kami, segala keinginan kami dapat Engkau kabulkan ya Allah. Ampunilah segala dosa-dosa kedua orang tua kami ya Allah. Ampunilah segala dosa-dosa kami ya Allah, dalam perkataan kami, dalam perbuatan kami. Kami mohon dibuka pintu ampun darimu ya Allah. Amin. Ya Allah ya Rabb, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Sampaikanlah maksud kami. Semoga Sanggar Lepok, Sanggar Lenong Cipaok ini, semoga selalu dapat jaya, dapat sukses, dan dapat selalu terjalin silaturahmi yang sangat amin ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma hassil maqasidana wa aqdi jami'a hajatina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya acara takama-tama, silakan kepada para tamu untuk memakan, menikmati hidangan yang